Shani, ndakwinginze umbabarire kuba natevye. Muri ino minsi sigaye ndyamira cyane, ndasinzira maka bikandenga. Ndanagerageza kuvyuka kare ariko biranka. Gusa inyuma y'ivyo ndafise ikibazo. Icyayi kibazo be? Nanje ubwanje kiranteye ubwoba. Urazi ubu tuvugana, Nadine yamaze kumenya ko mfise inda. Yabimbagije ndagerageza kumuhisha uko nshoboye kose kugira ngo ntamenye ko mfise inda. Ariko nisanze kuri yarasa n'ubwoza. Ariko nkibaza gute umukobwa nk'ujya anye ashobora kwibwiriza ko umuntu afise inda kandi ataravyara. Byanshanze. Inyuma yaho icambabaje suko yoba yamenye ko mfise inda vyonyene. Ahubwo yampaye iminsi 5. Arambwira ati inyuma y'iminsi 5 nutaba wamvuye ngaha muri runo rugo nzobibwira musaza wawe. Be musaza wanje nawe uramuzi, arakazi kandi cyane. Namara kumenya ko mfise inda adushobora kungirira nabi. Gusa kandi ntayandi mahitamo mfise. Sheri, cyambere maze gusaba imbabazi. Umbabarire kuko ndumva ntabwo ariko ndakora inshingano ngeje mu majambo make. Ariko Sheri, urabiswe ndakunda kandi sinifuza kubona ubabaye. Kuko ivyo ko birabona avuga ati ni ingaruka y'ivyo twakoze byose je nawe. Kandi ndashaka gukunda. Rero sinakwifuza kubona ubandanya uhangayika ufise ubwoba nk'ugumba unufise. Ariko hari ikintu kimwe maze kumenya ku isi. Sheri, kudafata risk navyo ni risk. So namaze gufata ingingo. Hari ikintu nifuza ko nyemera tukakora. Sheri, ndifuza ko twogenda ukaba muhira. Nukuri ndagusavye. Shaka tujana muhira, ube muhira. No, ntuvyanye. Sheri, gute nushaka kwanza muhira wanyu kandi siko mama wawe atabishaka? Umva. Nanje sinokwemera ko umwana wanje boguma bamwirukana ngajari iki. Mama ni mama, nanje rijewe. Vuba cyane nzoba papa. None ubu umugabo nyabaki ntashobora gufata inshingano nkavuga ati iki kintu kakibe. Ni mpaka ndagutwara muhira. Byanki byakunda uzoba muhira kandi na mama azovyemera. Okay? Be, akurazi ko mama wawe akazi. Sheri, please banzo ndamu maso. Ngirira ikizere. Uko biri kose jira gukunda kandi nawe urankunda. Ikintu cyose kizoza imbere yacu tuzogwana naco. Ndagusavye. Nkeneye ikizere cyawe mbane nawe. Sheri, urazi ko atawundi umuntu usigaranye. Atanundi umuntu ufise nobwira ikibazo canje. Nobwira ingorane ufise. Ngo nanyiva atari wewe. Byo kuri ngingo ufashe ndayemeye. Nta kibazo. Umviriza rero muhungu. Ari kurambabarira kubintu ngoma ndakubwire.
Jena numvise nyuko wari karidoga. Kwari umukobwa wateye inda. Kandi mama we akavuga ati uyu mukobwa ko atamukeneye ngaha mu rugo rwiwe. Wowe rero ndaguhanure nk'umuvyeyi. Kandi umuvyeyi umuntu akuze bari umuvyeyi. Hama nabonye byinshi. Nyoko wawe yankareke. Ukabuzi ko ari ivyo. Uyu mwana ntuzomwihakane. Ahubwo ukora ibishoboka byose uwo mugore umuzane mu rugo azovyare muri kumwe. Nawe ukihenda ukagira ku majambo ya nyoko wawe. Ukihakana umwana. Yo, nivumwe rimwe ribi uzopfa wangara nk'agahini. Uyerera mwibarabara. Utagiriye ujubura no kuguha amazi. Aho je wenda hejeje ndavuga simvura. Ambara ivyo urabikorera kuko nyene. Kibodo. Kubyo kuri impanuro zawe ni nziza kandi urakoze. Gusa hari ikintu kimutazi. Nzokora ibishoboka byose. Makujya mukobwa yanje mu gurupango. Ivyo mama karivugisha sivyo vyifuzo vyanje kandi siyo vision yanje. Koko no bandi umugabo nyabaki yakwemera ko umwana bavukira mu gahinga. Niyo mpamvu nzokora ibintu byose bishoboka. Kandi urakoze ku mpanuro zawe. Très bien. Aho ni sawa. Wari wampamagaye? Yego, nabahamagaye kugira ngo nshaka ko tumfashamo. Urazi ko tumara iminsi ngaha. Ndibaza ko umaze kuhamenyera hano. Yego. Wabaye nk'umwana w'umwana mu rugo. Kuri ibyo rero nashaka hari ikintu ushaka ko kumfasha. Umfasha kabisa. Urabe gikundiro. Ugire uko ushoboye kose. Mukunda. Kuko umaze kubona ingeso ziwawe n'ingeso nziza kandi umukobwa nyine wo kubaka. Nshaka kumbira mukazana. Mama kuri ivyo bintu biraremereye gose. Ntacyo ntushobora no kuri. Kweli. Jewe igikorwa wampaye ko nacemeye. Kweki nanje utonkorera iki wanje. Mama nukuri ndakwinginze ntahure. Cyo ntacyo nashobora. Urumva rero jewe utankorera ibyo nshaka. Nshuti yanjye. Akayira kakuzanira akazi. Genda ufate utwi wawe. None ibintu ni magiriranira. Jewe waramubwiye ndagufasha, naragufashije, naguhaye indaro, mufata nk'umwana wanje, wowe nanje ko wanse kumfasha. Isigaye nuko ugenda ugatora utwi wawe ugaca wibandaniriza. Mama, basi nta kibazo jewe nzobikora. Iryo niryo jambo nashaka ko numva. Iryo jambo nashaka ko numva. Ugira uko ushoboye kose. Ni sawa. Iryo niryo nashaka. Tugerageza uburyo bwose ndabe ko bishoboka. Iryo jambo nashaka ko numva. Ugira uko ushoboye kose. Mufatane na gikundi. Mufate mpiri kabisa. Hamwe no nakajya kagore kiwari yishimiriza hajya anye. Kazoca kumva inzira urace gatimuka kakiruke kagenda. Hama muzoce mugumana. Mama ntugire ikibazo kuri ico. Niga mama ujya muhungu wawe nanje naye namukunze. Ko nahora ndamubona. Ora kari ensambo. Kigoga tora gute. Hina naramukunze ariko sawa. Nzogerageza ndabe ko bikunda.
Mama n'amahoro. Jendi mama wawe. Jera ubyara umukobwa nkawe we atagira inda. Ariko mama, cyese nabatutsi. Ikurusi kuvuga ngo wantutse, sivyo? No gutukisha n'umuvyeyi wiwawe warantukishije. Ko nta kuntu wo kwigemura ku musore. Ivyo byabaye he? Wabibonye he umukobwa muzima ati waba akaje kwigemura ku musore? Mama, twagize ikibazo. Niyo mpamvu twahisemo. Ivyo by'ibibazo byanyu muri imenya doe fata utwawe wigire hama tuzoza dushike mu rugo tugutore abantu bose bakona. Apana kuza kwibundika muri ico cyumba ngaho. Ugende wanyu hama ni hagera ko tuzoza kugukwa abantu bose babona tuzoza kugutora hama ubone kwinjira. Jesse shora kugira umukobwa ameze nkawe. Tagira indero. Mengo ni wavyawe. Ubwo waje kugira ngani wabaye baza kugira uburaya ngaha. Jewe nta mukobwa w'Imaraya jewe mfise. Uranyumva? Nta mukobwa w'Imaraya w'indaya jewe nkeneye. Rero urantera umukoshe. Ngiye ku kazi. Shere, ufise cya kibazo? Kuva ejo kuno kuritwara ndabibona ko bishasha kuri wewe. No kumvugisha nyine vyakunaniye. Ubure hageze n'igihe usanga muri saro kazimya na filme ndiko ndaraba. Nta kibazo na kimwe afise. Ariko inyishu yawe sije amaso yawe karangaragariza. Please, ndakeneye kumenya impamvu. Kuko mbona menga tubanye nabi kandi ivyo je nivyo mpa amahoro. Che, akushaka ndakubwira iki? Basi wowe nanyumvira ko na gatoya. Gute ushobora kumbwira ngo nze tubane ngaha kandi usanzwe ufise undi mugore? Ubaze ko je tamutima afise. Gute nobona ibintu nk'ivyo hama nihangana shobore kubana navyo? Sheri, Jefferson ndi mugore. Akuvuga runyenye. Sheri, runyenye ntabwo ari kira muzanye. Sini umugore wanje. Mama niwe yamufashije amuzana ngaha bivanye n'ibibazo yagize. Ntabwo ari jewe. Ushaka kurambira ko runyenye atari umugore wawe?
uvize ndakubwira amakuru yose je namaze kuyamenya nabajije buri kimwe cyose bambwiye ko ari umugore wawe. Ivyo bintu kuravuga sivyo, ivyo bintu bakubwiye n'amajambo y'abantu. Kimwe no kubwira wowe nyene urabizi ko nkunda wowe nyene. Kuba narakuzanye ngaha nuko muri je nifite ikize gute nari kukuzana ngaha afise undi mugore. Nanje bamuzanye atavyo nzi. Kandi ntabwo ari je namuzanye ni mama. Sawa, reka tubigiye ndindire nzote bamenye ukuri. Sheri, iyo ushaka kumenya ukuri k'umuntu ubaza uwo muntu nyine. Barakubwira Sheri, abantu bazakubwira amajambo benshi muri bo ntibifuza ko twabandanya dukundana, bifuza ko twatandukana. Please gerageza wicunga, urabizi ko ari wowe nkunda kandi nta mpamvu n'imwe ituma ndakoresha. Ndawukunda rero kuri ibyo nta mpamvu n'imwe yatuma tubaha ibyo bashaka. umva rero jewe cyo mbona ujya mu muhungu wanje mbona goma nyigirwa kure, ashaka yuko tuvugana kuri ibyo rero yarashaka mufashe tumwice ujya mugore wiwe. Kwica none ubwira uzomuniga cyangwa uzomukerera. mama, kwica naje ntabyo menyereye sivyo, ariko yewe ujya mugore wiwe arangiza ahantu cyose shaka ko babana. Mama, jewe nyumviriza, ndakubaha ndagukunda nukuri cyo ntuma cyose nogikora, ariko ikintu cyo kwica mama nukuri ndagusaba ikintu cyo kwica ntacyo noshobora, ntacyo noshobora. Nagafuga keya gusa nzoguka mushira muri ji cyangwa imifana. None nk'ibyo byo kunanira none none wowe ntushaka kugumana umugabo jewe ujya mukobwa nawe nshaka tumwice. Mama nukuri jewe cyo kintu ntacyo noshobora. Igituma je niyumvira uko onye nuko maze kubona hari ibintu byinshi bimaze guhinduka ku mwana wanje. Kibikiga mama vre. Rero mvutanyumva ko byari ibintu byinshi bimaze guhinduka. Umwana wanje sinkimubona nkuko umengo ni umwana, yarahindutse ko rya mugore. Mama jewe ibindi byose mubikora, ariko ikintu cyo kwica nasota mwishe rero nami ndafikana kuwa wewe sasa. Hakuna vya miza. Jusitaona mtoto wangu ikana banana na kale kana muke na misikataki. Ushangali we mama. Tufanye diri wose nda kuchoka mimi kuchoya nda kuchore. Franga ziko. Ushangali. Mama, yani ni kadroge tukadogo tutatia momai, mnani muishi wala momai, hakuna matayua. Mura muganira none. Sawa mama, ntacyo nokwangira. Cyo nzobikora nta kibazo. Ariko cyo ndafise ubwoba numva ko icyo kintu kiraremereye. Timba nanje naratinje umwana wanje kubona bamugira ikizeze hari anye nanje numva binamberewe neza. D'accord? Sawa. Dutangure mission rero. Nginye nibiki kumagana umeze neza. Nibiki runyuma. Ndabizi kumenyereye nzanje kukuririra. Ariko usivyo binzanye na gatoya.
Kumenga n'umusi waje wahindutse rimwe. Sinakuzigu. Ndeke guhinduka gute? Rego umuntu ahindurwa n'abandi. Ubwawe warampinduye. Runyenyeri, sindi ko ndagutahura. Nakoze iki runyenyeri? Nakoze iki? Ko mbona mu mazi imisi myinshi utaza no kundaba. Habaye iki? Urumva rero? Urumva buri gihe bakari jewe nza kukuraba. Imisi yose ari je nza nishobora nje kukuraba. Ariko mvyo bintu ari ivyo. Uwo numuvukano nyabaki. Nije no kwamanza misi yose kukuraba. Uko nzi neza igihe duherukana tuvuganye yuko uzana amafaranga muhira tukavuza muvyeyi. Warigeze uhashika wewe mbarira warigeze uzi ariko runyenyeri amafaranga narungitse kuri rimikashi mbe kuri rimikashi wo kubaho kwawe muri kijya kibanza ntiko ari gukenewe nije wo kuma ndamugwaje ngira iki byari byose mbe kubera kutibaza yuko yoba yaranagwaye n'urukumbuzi rwawe runyenyeri nukuri runyenyeri wonyihanganira nukuri kambabarira hari byangoye runyenyeri ntutwarisha vuko kandi urazi ko ndagukunda oya friend Ijo ni kosa rikomeye cyane biboneka yuko wantanye ibintu kuntana ujya n'umuvyeyi wa twese twari dufise cyari umuvyeyi wa twese yari nk'umuvyeyi wa twese je na wewe dusangiye runyenyeri ndabitahura ibyo bintu uri kurambarira n'ukuri mbabarira runyenyeri ndazi ko nakoze ikosa mbabarira ubu jewe ndakubabarira urabona yuko kubabarira vyoroshe ego no kubabarira izo mbabazi zawe ziraje kumuzura aho twamuhambye cyangwa ubundi siyo yuko wowe utanazi naho twamuhambye hayi runyenyeri subiramo nigiki kitumvikana nigiki wowe utumvise wewe nigiki mvuze utumvise ubu muvyeyi yarapfuye wowe warigeze ugera naho ya muvyeyi yarapfuye runyenyeri ukuravuga ko muvyeyi yapfuye runyenyeri ntuzi no kumbarira makanze kukubarira niyo ngorane ufise wowe kubera ikumeze uko ukana na responsabilité wowe ushobora kwiyumvira ujyara umuvyeyi je nawe dufise dusigaranye ko ariko utari gushobora kwiyumvira ngo uze kumurara urabe nuko amerewe uri wawe uramerewe neza urabayeho ubuzima bwiza ufise umugabo akwitayeho nkuko wabimbwiye ariko jewe ntushobora kwitaho ukuntu mbayeho jewe umutoyi wawe umwe ufise ntushobora kwitaho ukuntu mbayeho ngo umenye n'amakuru yuko merewe makaje we ndide kuza nze kukuraba ngaha nukuri mbabarira mutoyi wanje mbabarira nukuri se uko rikosa igaro nyenyeri nukuri mbabarira saze ko muvyeyi yapfuye wana ari nibaza ko ari umwasi wanje niwe yantabaye niwe yafashije mu bihe by'umubabaro nari ndimo gikundiro niwe yafashije muri kimwe cyose gikundiro namanyifuza kuja kuyihorera iwawe niwe yafashije muri kimwe cyose mugabo we mwene wacu tuvukana muga ntiwigeze wiyumvira kutoko mbabarira runyenyeri sinigeze niyo ko muvyeyi yapfuye kandi ndagukunda runyenyeri byarashitse runyenyeri mbabarira runyenyeri igakurira nukuri mbabarira sinzi ko muvyeyi yapfuye kandi wabaye kugaruka kuza kundaba wowe ndamaze kubona urukundo rwaragabanutse wowe ntukinkunda nk'uko wankunda Sasa wewe vipi? Dawa nimekupatia umeitia wapi? Mbona ikufanya kazi? Wewe vipi wewe? Unafanga ninunuaga ile dawa wewe? Mama umvize ndakubwira. Umuti je narawushizemo, umuti wampaye. Narawushizemo, ndawishira mu jewe. None nimba warawushizemo wakoze iki?
wakoze iki? nta kintu cyo kintangaza kubona atacabaye narabikoze mama jewe narashizemo umuti ku meza ndashiramo ndavuga ahubwo nta nuwo wakoresheje. mama narawukoresheje kubera ko ndashaka yaje navyo nshobora kukwemerera kuko yaba warumuhaye ukawamuhaye neza neza kawunywa bien canke ngira yaciye awusesa ntuwarindiriye uko mama ivyo wambwiye nabikoze uko wabimbwiye je nta nakimwe nigeze neza. Okay basi rero bihereraho je nzorondera indi nzira nkoresha. Uraza amafaranga naguze ujya muti wewe ingene uzimvye mama ndamukambira ngo warawumuhaye wawumuhaye ntiyagira icyaba narawumuhaye narawushize aho wambwiye ndashira mu kirahuri mugabo nanje nivyo bintangaza sinahuri ibintu byabaye byarije. Urumva rero byabaye maji mama isi ujya muti wica none nari kuza nabikoze kwa bindi nawuza nutica uraza amahera nawe ubuzuta abo murafina mwebwe basi reka tubihereza ico ngiye gukora jeje nyene nzocikorera herera Nakubwiye gute? Nakubwiye uko waje ngakunteza ibibazo. Urabihakana. Ariko ndabona wabitanguye. Ndashaka umbwire ukuntu wagiye kubwira umugore wanje, wo kuri umugore wanje wawe. Ariko ndikundiro cyije nayimubwiriye. Je n'umugore wawe tuyagira hehe? Ibintu nk'ivyo je ntavyo nija kumubwira. Ntimuyaga. Ibanga ryaje nawe, kari je nawe gusa turifitaniye. Yo babimenye gute? Yoba bikuye. Ivyo je ntavyo nigeze mvuga jewe, je nk'ikino bivuga ngo bimarire ikibo. Je n'umugore wawe tuyaga ryaje. Je nawe turayaga. Ngeze nakubwira. Niba asaga kino mubwira. Jewe nawe. Tuzora mugamini. Nta nabyo ndakwifuza kuba ndi hano je nta nabyo ndakwifuza umutima wawe utekanye jewe nta nabi yanzanye ngaha je nta kibi naje kugukorera ikintu narakikubwiye uravyumva ego nivyo ndagukunda kandi narabikubwiye ariko nta nabi je ndakwifuriza je ndakwifuriza n'umunezero gusa nukuri wiyumva amahoro nta nabi ndakwifuriza yego ndakunda ntacyo yavuga nubwo ukunda kwifuriza umunezero Shit. Please, ndakusaba. No. Ushaka kwibera n'ibitayi. I swear. Kuvyereke haga. Shit, ndakusavye, okay? Nta kibi narindemo. Sivyo be. Shit, wowe uribaza ko ndimo. Uribaza ko atamaso office. Ku buryo nivyo mbonye uri kurakora. Umbwire ngo siniyumvira ibindi. Habwe umbwira ngo ibyo wabonye ntubibone. Bwira amaso ibyo wabonye tifuta. Baze ko ndi muntu. Baze ko atamaso office ku buryo mbona ibintu buri kurankurira. Sheri, nta kibi narindimo. Kandi urabizi je sino gucinyona. Okay? Yari juste gusinya ibiganiro bisanzwe. Ciao, ndamwandanye ibiganiro cyane. Ndamwandanye ibiganiro cyane.